Mienh gorngv maa gox hnangv biouv ziangh yiem ndiangx, nziaaux buonc biouv ndortv naaiv, fu'jueiv benx guh haanh dorn. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi i mbuangh maac nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih dauh mienh sieqv mienh longc jienv nqox orn jienv jaa. Mv lauh camv maaih ninh yungz duqv dauh dorn daaih. Ninh nyei nqox yaac butv baengc daaih zorc mv longx. Ninh nyei nqox yaac daic nziouv mi'aqv. Zengc njiec mv dauh mienh sieqv mienh ganh naaiv, ninh ganh daaih doh doh naanc naanc nyei, dorh jienv ninh nyei mv dauh dorn hlo daaih hnangv. Mv dauh dorn naaiv ninh se yaac m'daaih doh naanc dorn. Ninh nyei diex ndortv nziouv mingh. Ninh nyei maa yaac njaaux duqv ninh longx nyei. Ninh yaac hiuv duqv hnamv ninh nyei aa maa haic. Naaiv daaih la'buo ganh i dorn-maac yiem hnangv. Ndorm muonz naaiv se i dorn-maac ndongc haaix nyei haih hnamv jaax. Dauh dorn naaiv faix-faix nyei, ninh daaih haih tengx jienv ninh nyei aa maa zoux deix baav ndau buoqv gong-heng wuov. Zoux gau hlo deix daaih naaiv ninh yaac m'daaih gong-bou leih dauh naaiv ninh ganh tengx jienv ninh nyei aa maa zoux. Dauh dorn naaiv se gengh yaac muangx gorngv haic nyei oc. Ninh nyei aa maa gorngv haaix nyungc aeqv, ninh yaac muangx haaix nyungc. Heuc haaix nyungc naaic ninh daaih zoux haaix nyungc hnangv. Ninh mv mingh jauv doic nziaauc, yaac mv mingh sau laangz. Ndorm muonz yiem biauv tengx jienv ninh nyei aa maa zoux gong. Weic mv dauh dorn naaiv hlo deix ninh jienh nyei. Naaic la'buo i dorn-maac zoux gau se yaac m'daaih maaih gaux nyanc gaux hopv. Zoux gau se yaac mv maaih duqv nor butv zoih, zuqc yaac mv maaih duqv nor jopc. M'daaih baengh baengh jiex duqv nyei, doix duqv njiec naaic laangz zaangc mienh nyei. Zoux gau mv dauh dorn hlo taux ziangh hoc longc auv aqv. Ninh nyei maa cingx daaih mingh ndau laangz naaic, lorz mbuangz lorz auv daaih bun ninh nyei dorn longc nor. Naaiv hitv naaic se ndau laangz naaic maaih sieqv camv nyei lorqc. Mv baac aeqv, maaih dauh nor yiem jienv jiex maengx naaic laangh dauh. Dauh sieqv naaic se yaac buatc jienh nyei oc. Hienh fangx ziangh daaih yaac nzueic nyei, fangx zeiv ziangh daaih yaac nzueic nyei. Zoux gong-bou leih dauh yaac jienh cinx. Haaix nyungc gong yaac haih zoux, zoux duqv taux nzengc hnangv. Gorngv waac yaac haiz suatc zingh suatc leiz nyei, ndongc haaix nyei dorh leiz oc. Gorngv waac se mv huon gorngv zuqc zuiz mienh. Gorngv waac yaac faix fim gau aqv. Zoux haaix nyungc aeqv, hnyouv zuqc yaac baengh nyei. Mbuo mangc jienv ndau nor naaic ninh daaih mv huon zoux haaix nyungc daaih kuei mienh, zoux haaix nyungc daaih maaih baengh paaiv nyei mingh hnangv. Dauh dorn nyei maa se yaac oix mv dauh sieqv gau aqv. Ninh mingh buangh mv dauh sieqv nyei diex maac naaiv, mingh naaic ninh saeng gorngv waac. Naaic la'buo nyei mv dauh sieqv nyei diex maac naaiv yaac tong-ix nyei weic buatc mv deix i dorn-maac naaiv la'buo yaac haih zoux nyanc haih zoux hopv, yaac longc leiz nyei jienh cinx nyei mienh. Mv deix i dauh sieqv nyei diex maac naaiv la'buo tong-ix nyei, cingx daaih koi ninh saeng daaih bun mv dauh mienh sieqv mienh, mv dauh dorn nyei maa naaiv, dorh mingh heuc mienh tengx ninh mbuo mangc ninh saeng. O, mangc daaih mv deix i dauh gu'nguaaz naaiv se yaac m'daaih puix duqv horc nyei. Mv maaih haaix nyungc kaav. Yiem naaic daaih se mv dauh dorn nyei maa naaiv ninh yaac dorh jienv jai dungz mingh taux mv dauh sieqv nyei diex maac naaiv mingh jauv la'buo gorngv waac, gorngv cin-jaa leiz njiec dingc jienv, bun mv dauh sieqv yiem biauv duqv yietc hiaangx nor. Dauh sieqv yiem biauv se daaih yiem dingc nyei, Wuonh nyei mienh hnangv lorqc, congx-congx daaih yaac nor nzueic aqv. Ndongc haaix nyei jienh oc. Yiem duqv yietc hnyangx biauv aqv, la'buo cingx daaih i bung naaic mbetc diuv daaih hopv. Mbetc sieqv wuov bung jiex nyaanh diuv, hopv yietc hnoi liuz aengx mbetc taux dorn bung nyei domh diuv daaih hopv. Domh diuv naaiv la'buo hopv duqv nauc nyitc nyei, hopv duqv buo hnoi buo muonz cingx daaih baac. La'buo nyei mienh muoz yiem go fatv nyuoqc daaih jauv la'buo hoqc jaax. M'ndau laangz mienh muoz hiaang bung muoz-doic naaic, yaac daaih camv nyei jauv la'buo hoqc jaax. Zoux duqv ndongc haaix nyei nauc nyitc oc. Hopv baac diuv aeqv, mv deix i hmuangv naaiv la'buo zuqc yaac m'daaih laanh nyutc duqv laanh nyei. I hmuangv yaac ndongc haaix nyei hnamv jaax. Ndorm muonz nor deix mingh zoux gong jienh-cin haic nyei naaic, faaux dongh faaux, njiec dongh njiec. Lungh ndorm jiez sin zouv lai-hnaangx zuqc i hmuangv yietc jauv jiex. Mingh zoux gong zunv daaih i hmuangv yietc jauv mingh. La'buo daaih zoux gau naaic zungv maaih nyanc maaih hopv m'daaih baengh baengh nor deix jiex duqv. Zoux gau mv lauh camv aqv, la'buo i hmuangv yaac aengx maaih gu'nguaaz. Maaih gu'nguaaz daaih yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn. Zoux gau mv dauh gu'nguaaz dorn hlo deix aqv, duqv siec hietc hnyangx aqv loh. M'hitv naaic se la'buo naaic da'bung m'dauh mienh jangc dorn naaic ninh hnamv daaih, yiem naaiv da'bung se daaih kungx zoux lingh zoux ndeic, se m'daaih zoux duqv gaux nyanc nyei lorqc, mv haih ngorc, mv baac mv haih butv zoih nyei. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh oix cuotv wuov nyiec mingh maaic huox, mingh zoux seix eix, mingh maaiz maaic, nziex haih duqv camv koiv zinh nyaanh daaih, nziex cingx daaih haih butv zoih hnangv. La'buo nyei gu'nguaaz zuqc yaac aengx aav lamh deix hlo aqv. Oix deix gu'nguaaz hlo cingx daaih maaih zinh nyaanh daaih gan gu'nguaaz gorngv mbuangz la'haaix nor. Gorngv mbuox ziex siangx naaic auv oc. Naaic auv hnamv hnamv gau, naaic auv zungv se yaac m'daaih tongx ix nyei. Naaic auv gorngv, Wuov naaiv meih yiem biauv nyei se zunv daaih gengh zien mv haih butv duqv zoih. Mv baac aeqv, mingh maaiz maaic, cuotv wuov naaic nyiec deic-bung naaic mingh go haic nyei. Ninh zungv haiz bungx mv nangc duqv hnyouv. Gorngv mbuox ninh nyei nqox hnangv naaic nor. Ninh nqox cingx daaih gorngv se wuov naaic heuc naaic auv se yaac mv dungx nzauh heix. Ninh se yaac yietc dauh mienh jangc mienh naaiv mingh taux haaix ndau yaac m'daaih yiem duqv nyei. Mingh tongv haaix ndau mv baac ninh daaih mingh duqv nyei. Cuotv wuov nyiec naaic maaih deix kouv nyei, maaih nzutc baav se zuqc ngaih kouv zuqc ngaih kuei nyei mv baac ninh ngaih duqv nyei. Naaiv haaix nyungc ninh mv nzauh. Ninh kungx nzauh heix ninh yiem biauv naaic se, ninh mv yiem biauv aeqv, biauv zong naaic ninh nyei aa maa yaac maaih hnyangx-jeiv aqv. Gox aqv lorqc, aa maa naaic duqv 60 lengh hnyangx, 70 hnyangx nyei mienh aqv. Ninh nzauh ninh nyei aa maa nyei qaqc leic mv gaux, nziex haih maaih baengc zingh la'haaix. Ninh yaac aengx nzauh heix ninh nyei gu'nguaaz faix la'haaix. A'hitv dangh ninh mv yiem biauv aeqv, gu'nguaaz maaih baengc zingh. Naaic auv ganh mv haih goux fai se yaac goux mv hingh. Nzauh heix hnangv naaic hnangv nor. Naaic auv deix cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, O, naaic auv aeqv, m'daaih laengz waac ndongc haaix nyei longx. Heuc ninh nyei nqox cuotv wuov nyiec m'daaih gunv binc orn fiem mingh aqv. Ninh yiem biauv se ninh laengz jienv ninh goux longx aa maa nyei nyanc hopv, zorng-zuqv lui-houx naaic ninh daaih laengz jienv ninh bun nyanc hopv gaux nyei. Ndorm muonz tengx lunh lui-houx, tengx nzox lui-houx la'haaix bun ninh nyei aa maa, tengx ninh nyei maa nzaaux sin la'haaix nyungc horngh. Haaix nyungc aeqv, ninh daaih laengz jienv ninh goux longx nyei. Maaih gu'nguaaz naaic se zungv daaih yaac hlo deix aqv. Zungv gorngv haaix nyungc ninh zungv daaih hiuv duqv aqv. Mbuo se zungv mv nangc zuqc nzauh camv nor. Gorngv mbuox ninh nyei nqox hnangv naaic, ninh nyei nqox zungv yaac haiz hnyouv zungv haiz orn deix nyei. Ninh nqox gorngv se, O, nyei daaih mangc ninh auv yiem biauv goux longx ninh nyei maa, goux longx gu'nguaaz, goux longx jaa-dingh. Ninh mingh nor, ninh se mingh lauh deix nyei oc. Ninh mingh hlaax baav nyieqc cingx daaih nzuonx. Lorz mv duqv zinh nyaanh camv lorh, ninh mv gaengh nzuonx. Haaix norm ziangh hoc ninh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei ninh cingx nzuonx nor, gorngv mbuox ninh auv hnangv naaic. Ninh za'gengh jaa waac ninh nyei aa maa, heuc ninh nyei aa maa yiem biauv aeqv, mv dungx nzauh heix camv. Nyanc duqv haaix nyungc nor se gunv nyanc, nyanc biouv nyei, nyanc gaux nyei, oix zuqc liouh longx qaqv leic hnangv. Mv dungx huon mingh nyorng wuov ndau mienz nyei dorngx, mv dungx huon cuotv wuov ndau jauv. Oix zuqc yiem biauv liouh longx qaqv leic mv daaih duqv nyei aqv. Gorngv mbuox ninh nyei aa maa hnangv naaic. Ninh nyei aa maa aeqv, yaac se muangx haiz ninh gox lorqc. Ninh zuqc yaac nzauh nyei mv baac ninh mv daaih mv gaamv gorngv haaix naaiv. Ninh daaih heuc ninh nyei dorn mv dungx nzauh heix. Mingh zoux nyanc, mingh zoux saeng-eix nor, gunv bungx heuv mingh lorz duqv zinh nyaanh camv nyei daaih maanc nzuonx nor. Gorngv liuz se ninh dauh dorn daaih se bienh jienv lui-houx, dorh jienv naaic zinh buonv mingh wuov ndiev hei naaic, ndiev mungv naaic mingh maaiz jienv huox, dorh jienv mingh sau deic-bung maaic aqv loh. Ninh mbuo se mv zeiz gorngv ninh ganh mingh lorqc. Ninh mbuo baav lienh mingh zuqc i biaa dauh nor, ndau laangz mienh yuoqc jienv doic mingh. Mingh gau se cuotv naaiv nyiec mingh yaac m'daaih haiz muangx nziex nyei hnangv. Ninh auv mbuo yiem biauv daaih mv haiz ninh nqox bun fienx nzuonx nyei. Ninh auv naaic se yiem biauv aeqv, ninh haiz hnamv ninh nyei aa maa nyei, goux longx ninh nyei aa maa nyei lorqc, goux longx gu'nguaaz nyei lorqc. Mv baac aeqv, zoux gau yaac m'daaih ziangh hoc jiex jienv mingh. M'daaih auv naaic ninh haiz se ninh nqox yaac mv bun fienx nzuonx, yaac mv juix duqv zinh nyaanh nzuonx. Biauv nyei zinh nyaanh naaic liouh jienv daaih longc nor se m'daaih mv maaih camv mbu'ziex aqv. Naaiv hei hnoi nor, hei hei ninh zuqc mingh wuov ndiev hei naaic mingh maaiz fei, maaiz suiz, maaiz ndie la'haaix daaih dorh mingh ndau laangz maaic. Zuqc zorc duqv deix baav zinh camv deix nyei lorqc, gaux longc nyei. Mv baac ninh haiz korv-fiqv haic nyei. Ninh haiz ninh nyei aa maa naaic gox aqv. Haaix zanc mv baac oix zuqc maaiz orv maaiz mbiauz bun ninh nyei aa maa nyanc. Oix zuqc maaiz ndie la'haaix naaic ndie-buv la'haaix camv nyei bun ninh nyei aa maa hopv. O, zoux gau ninh haiz longc zoux ninh nyei zinh nyaanh camv haic, ninh korv-fiqv haic mv maaih. Ninh siev mv duqv longc ninh nyei zinh nyaanh maaiz ndie, maaiz orv maaiz lai bun ninh nyei maa nyanc aqv. Naaic se ndaangc wuov nor, haaix zanc mv baac aeqv, m'daaih maaiz jienv ndie-buv bun ninh nyei maa nyanc, bun ninh nyei maa hopv jienv. Zoux gau ninh korv-fiqv haic nyei, ninh siev mv duqv maaiz. Ninh daaih mingh taux ndiev hei naaic maaiz duqv deix ndau wuov mienh yiem naaic hei baaih jienv maaic nyei ndie-miev. Ninh maaiz jienv dorh nzuonx daaih zouv bun ninh nyei aa maa hopv. Ninh gorngv nduov ninh nyei maa se naaic ndie-buv nor. Ninh nyei maa zorqv daaih hopv maah, o, naaic muangx haiz se mv zeiz hnangv ndaangc wuov nyei aqv. Ndaangc wuov ndie-buv hopv se haiz gaamv nyei, kuh hopv nyei. Ih nzunc siangx naaiv haiz ninh nyei mbuangz dorh duqv deix naaic, gorngv ndie-buv mv baac ninh hopv ninh haiz se mv benx hopv yietc deix nyei, katv sopv i im wuov. Ninh hiuv duqv mv zeiz ndie-buv nyei loh, mv baac gamh nziex ninh nyei mbuangz nzauh heix, ninh zuqc yaac m'daaih ngaih jienv hopv nzengc aqv. Yiem naaic daaih ninh mbuangz daaih siev mv duqv mingh maaiz ndie-buv zien daaih bun ninh nyei maa hopv. Daaih kungx nor deix mingh maaiz deix ga'naaiv ndie-miev naaic ndongc haaix nyei zanc, daaih zouv daaih nduov ninh nyei aa maa hopv hnangv. Ndaangc wuov hitv naaic se donx-donx zouv lai-hnaangx daaih, zouv zuoqc lai-hnaangx, zouv oix zuqc maaih deix orv maaih deix mbiauz nor, ziangh biauv mienh juangc jienv nyanc. Ninh maa naaic yaac m'daaih duqv orv duqv mbiauz nyanc nyei. La'buo ziangh biauv daaih duqv nyanc fih hnangv hnangv. Zoux gau maaih hnoi naaic, la'buo mbetc jienv dieh naaic yiem naaic nyanc hnaangx. M'dauh gux naaic ninh yaac hopv, ninh butv baengc daaih mv benx yiem. Ninh hopv kormx kormx wuov, yaac aengx buoz yaac njuonv njuonv nyei, zaangv mv jienv ninh nyei hnaangx yienh. Gauh zuqc hnaangx ndortv naaic dieh la'haaix zoux. Ninh mbuoqc aengx yaac mv oix aqv loh. Nqemh ninh maa naaic gox aqv. Yiem naaic jauv la'buo nyanc hnaangx aeqv, hopv a'hitv dangh wuom nzuih bieqc la'buo nyei laaih nzorpc la'haaix gamh nziev haic nor. Yaac aengx gauh hnaangx ndortv naaic dieh, se mv benx mangc buatc laaih hopv haic. Ninh cingx daaih hnamv cuotv daaih gorngv wuov nyei se gorngv mbuox ninh nyei aa maa, mv nzunc siangx naaiv heuc ninh nyei aa maa mv juangc dieh aqv, mv jauv la'buo yiem nyanc hnaangx aqv. Ninh daaih lungh donx naaic zouv zuoqc laaih hnaangx aeqv, zorqv deix torng doh jienv hnaangx an jienv naaic yienh, njapv duqv deix laaih maeng an jienv hnangv. Maaih orv mbiauz la'buo daaih liouh jienv la'buo i dorn-maac nyanc hnangv, la'buo mv bun mv dauh gux nyanc. Heuc mv dauh gux naaiv boh jienv yienh hnaangx naaic, zueiz jienv huaav saah naaic nyanc hnangv. Heuc mv dauh gux naaic mv dungx yiem mv huaav dieh nyanc aqv. Yiem mv huaav dieh nyanc hnaangx a'hitv dangh ndau laangz mienh daaih nziaauc la'haaix la'buo buatc mv dauh gux naaiv gauh hnaangx ndortv naaic dieh laaih hopv haic mienh, gamh nziev haic nyei nor. Mv dauh gux naaic ninh se haiz heuc mun nyei, wuom-mueic liouc gan heuc njiec aqv, mv baac ninh daaih ngaih jienv, ninh daaih ipv jienv hnangv lorqc, ninh mbuangz bun hnangv nor, ninh daaih nyanc hnangv nor. Ninh mbuangz gorngv nduov ninh maa gorngv se, ninh maa naaic maaih baengc zingh haic, nyanc orv nyanc mbiauz camv nor, oix deix baengc gauh hiev. Heuc ninh nyei maa naaic se nyanc deix baav laaih maeng, nyanc deix baav naaic hnaangx baeqc aeqv, heuc cingx daaih cing, cingx daaih mv haih maaih baengc zingh. Njang hnoi cingx daaih maaih qaqv henv faaux mingh hnangv nor. Gorngv nduov ninh nyei aa maa hnangv naaic. Zoux gau naaic ninh nyei dorn, dauh gu'nguaaz dorn, naaic gaax ninh nyei aa maa caux naaiv mv bun aa gux nyanc orv, mv bun aa gux nyanc mbiauz, mv bun aa gux juangc dieh la'buo nor. Ninh nyei mbuangz naaic daaih gorngv nduov dauh gu'nguaaz dorn naaic, Dorn, meih mv dungx gorngv camv, meih guaax hnangv, meih mv hiuv haaix naaiv. Aa gux naaic ninh gox aqv. Ninh oix zuqc nyanc lai jauv hnaangx hnangv, ninh cingx daaih maaih qaqv henv. Aa gux naaic ninh gox aqv, ninh nyei m'zing mv njang. Ninh mv yiem duqv juangc mbuo nyanc lai hnaangx, aa dangh naaiv njang haic ziux ninh nyei m'zing. M'zing mbuov ninh mangc mv buatc wuov ndau. M'gux naaic ninh yiem huaav saah naaic huaangx huaangx nor, ninh cingx kuh yiem nor, gorngv nduov ninh nyei gu'nguaaz dorn. Maaih hnoi mv dauh gux naaiv ninh mbuangz zouv duqv zuoqv daaih, ndaamv duqv naaic ndau wuov nyei zuoqv an jienv baeqc nzauv hnangv lorqc, daaih bun ninh dauh gux naaic nyanc. O, dorh mingh taux tapv jienv mv dauh gux nyei ga'hlen naaic heuc mv dauh gux nyanc. Mv dauh gux naaic ninh se mienh gox mienh, buoz-zaux daaih mv dingc aqv. Zoux haaix nyungc naaiv buoz-zaux daaih njuonv njuonv nyei hnangv mienh gox mienh naaiv. Ninh mbuangz tapv jienv yienh zuoqv naaic bun ninh nyanc naaiv. Ninh zorqv naaic yienh zuoqv daaih boh jienv nyanc nor, yietc binc nyanc buoz daaih yietc binc njuonv njuonv nyei hnangv, zoux gau boh mv jienv norm yienh naaiv. Gauh norm yienh naaic ndortv ndau ting mingh kung ndau saah ting naaic mingh. Ninh mbuangz haiz aqv, ninh mbuangz daaih nyau jienv ninh maa hiemx, heuc ninh maa se zoux naaiv zoux longx deix. Nzaaux naaic yienh gauh kung naaic, zuoqv gauh kung naaic se laih hopv haic, gauh ninh aqc duqv fioux haic nor. Aav, ninh yaac zeiz gorngv yaac sic hiemx ninh nyei aa maa, yaac sic katv ninh nyei aa maa, yaac sic zorqv gaanv daaih naaic puotv. Wuov ninh daaih baac i longc qaqv puotv ndongc haaix nyei seix. Puotv naaic ndau daaih mbung daaih faaux ninh nyei maa nyei hmien nzengc mingh. Naaic zuoqv naaic kung njiec ndau mingh maaih jienv wuom. Ninh daaih baac i pietv daaih baac i puotv naaic, M'buoqv wuom naaic daaih mbiaapv faaux ninh maa nyei huon nzengc. Ninh maa mv duqv cuotv daaih zuqc nyei nyaux nyei nyaux nyei diev hnangv. O, hnangv hnangv gengh haiz nzauh haic nyei, hnyouv mun haic nyei mv baac aeqv, ninh zuqc yaac mv guaix ninh nyei mbuangz lorqc. Ninh hnamv daaih ninh se mienh gox mienh, ninh ganh nyei maengc mv benx, ziangh duqv ndaauv haic, yaac aengx maaih baengc zingh daaih, cingx daaih gauh ninh nyei mbuangz zuqc ngaih kouv gan ninh hnangv nor, ninh hnyouv hnamv hnangv naaic. Zoux gau duqv yietc hlaax nyieqc jiex loh. Haiz ndau ga'nyiec gaengh ka'lau naaic maaih dauh youz nzuonx taux ndau daaih heuc kuaai gaengh. M'dauh ninh nyei mbuangz naaic cingx daaih cuotv mingh kuaai gaengh mangc. O, buatc m'dauh youz naaic se yiem ndau laangz naaic nyei mienh, ndau hiaangx bung youz. Jauv jienv ninh nyei nqox yietc jauv mingh wuov huaav mingh zoux seix eix wuov. M'dauh youz nyei biauv zong naaic maaih gong jienv nyei nor, ninh oix zuqc nzuonx ndaangc. M'dauh auv nyei nqox naaic se yaac m'daaih nzuonx mv gaengh duqv mv baac aeqv, mingh maaiz maaic gau yaac duqv zinh nyaanh camv nyei. Ninh nqox haiz m'dauh youz naaiv nzuonx ndaangc aeqv, ninh cingx daaih juiz duqv yietc mbuoqc hopv nyaanh norm nzuonx daaih bun ninh nyei auv. Ninh juiz jienv waac nzuonx gorngv mbuox ninh nyei auv se ninh duqv nyaanh zinh camv nyei. Ninh juiz nzuonx deix ndaangc daaih bun ninh nyei auv longc, heuc ninh nyei auv mv dungx zanv zinh, oix zuqc maaiz lui-houx longx nyei bun ninh nyei aa maa zuqv, maaiz orv maaiz mbiauz kuv nyei bun ninh nyei aa maa nyanc. Oix zuqc maaiz ndie-buv camv nyei daaih bun ninh nyei aa maa hopv jeiv nor. Daaih jaa jienv waac ndongc haaix nyei longx, heuc ninh nyei auv aeqv, naaic qiemx duqv zuqc longc haaix nyungc aeqv, gunv maaiz. Oix zuqc maaiz lui-houx zuqv longx nyei, maaiz haaix nyungc lui-houx longx nyei bun gu'nguaaz zuqv la'haaix nor. Daaih jaa waac camv nyei lorqc, jaa waac ndongc haaix nyei longx. Gorngv baac aeqv, dauh mbuangz naaic se zipv jienv ninh dauh youz bun deix nyaanh naaic daaih. Ninh cingx daaih fungx jienv dauh youz cuotv ndau ga'nyiec gaengh ka'lau naaic mingh. Ninh zorqv gaengh guon jienv. Wuov ninh daaih baeng zaqc bieqc wuov jiex ninh nyei gen wuov, mingh zorqv ninh nyei gen gaengh guon jienv. Koi norm mbuoqc hopv daaih saauv deix nyaanh maah. Wuov daaih duqv yietc ndui nyaanh norm ndongc haaix nyei camv, ndongc haaix nyei hieh dangh. Deix nyaanh norm naaic zinv liangc daaih gaux longc. Ndorm muonz maaiz mbiauz, maaiz orv nyanc, maaiz lui-houx, maaiz ndie bun ninh nyei aa maa, bun ninh mbuo ziangh biauv longc naaic daaih gaux nzengc aqv. Aengx zinv liangc gaux daaih zengc daaih ndorm maaiz ndau-touv zuqc yaac daaih aengx gaux nyei. Mv baac aeqv, ninh mbuangz naaic se daaih zoux cunh gau ninh nyei maa-buoc naaic, ninh se daaih ziangh zuqc wuov mv haih hnamv ninh nyei maa-buoc mi'aqv. Ninh daaih siev mv duqv bun deix zinh nyaanh ninh nyei maa-buoc longc aqv. Ninh cingx daaih zorqv deix zinh nyaanh mingh dapv dapv longx ninh nyei ndau faang yiem ndau gen naaic, dapv longx faang nyei forv jienv. Mv nzunc naaiv ninh zorqv wuom daaih zoux zaah zaah jienv ninh nyei m'zing gorqv. Ninh mingh taux wuov haav saah naaic, mingh taux ninh nyei maa nyei naaic ga'hlen mingh jauv ninh nyei aa maa gorngv waac. Ninh maa gorngv, Wuov nyaam aac, a'cingx jaang naaic haaix dauh daaih mv ndau biauv fai se haiz heuc koi gaengh ni, maaih haaix nyungc fai se nor? Ninh mbuangz gorngv mbuox ninh maa, Maa aac, mv maaih haaix nyungc lorqc. Mv baac aeqv, nzauh jiex loh hoic aqv naaic. Mienh jangc dorn mingh zoux gau seix eix, dorh jienv huox mingh maaic gau, la'buo jiex suang, wuom hlo haic nyei suang torngx la'buo nyei, wuom torngx la'buo nyei huox nzengc nyei loh. Ih zanc naaiv daaih mv maaih zinh nyaanh, kungx-buoz i zaux yiem ngorc ngorc lorqv lorqv nyei hnangv. Ih zanc naaiv ninh daaih mv maaih haaix nyungc daaih zoux buonv aqv. Ninh za'gengh yiem huaav naaic, la'buo nyei deic-bung naaic maaic gong hnangv nor. Cingx jangv dauh youz naaic ninh yiem jiex maengx laangz. Wuov dauh youz wuov ninh nzuonx taux naaiv ninh gorngv mbuox yie hnangv naaic. Ninh mbuangz daaih yietc liou hnangv naaic nyei gorngv nduov ninh nyei maa. O, ninh maa gengh sienx gau. Daaih nor deix nyiemv hnyouv mun haic, nyiemv korv-lienh ninh dorn haic. Wuom torngx zinh nyaanh naaic ninh yaac mv korv-fiqv. Da'faanh noic duqv ninh dorn nyei maaih maengc ziangh yiem wuov ndau, maaih qaqc leic longc henv naaiv m'daaih longx aqv. Haiz hnamv ninh nyei dorn haic, korv-lienh ninh nyei dorn haic. M'daaih wuom-mueic nor deix piou-piou nyiemv. Ninh mbuangz zungv zoux nyiemv nor nduov ninh maa. M'daaih zoux faeqv faeqv nyei nyiemv bun ninh nyei maa mangc. Ninh mbuangz gorngv mbuox ninh nyei maa, mv nzunc siangx naaiv ninh nyei nqox mingh zoux ga'seix eix, gauh ndortv hnangv naaic se mv maaih zinh nyaanh longc aqv loh. Heuc ninh nyei maa naaiv mbuo ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo nyanc hopv oix zuqc zaanv jienv hnangv. Ngorc ngorc lorqv lorqv nyei yiem cuotv zuqc ngaih jienv hnangv nor. Ninh maa gorngv heuc ninh mbuangz mv zuqc nzauh heix. Meih maaih kuaaiv baav zinh nyaanh naaiv meih gunv juix deix bun meih nyei m'jangc dorn longc daaih duqv nyei aqv. Meih maaih kuaaiv baav zinh nyaanh naaic meih mingh maaiz maaic mv baac zorc duqv deix baav zinh nyaanh, meih gunv dorh mingh jauv mbuo nyei zaeqv daaih duqv nyei aqv. Maa naaiv gox aqv, maa mv zuqc longc zinh nyaanh lorqc, meih mv dungx nzauh heix nor. Ninh maa daaih gorngv mbuox ninh mbuangz hnangv naaic. Maaih muonz, lungh muonz bueix jienv, ninh nyei maa se butv haa daaih kormx kormx wuov nyei hopv. Ninh maa hopv gauh kouv haic loh, ninh mbuangz haiz nyei mv baac ninh mbuangz daaih mv ko lo daaih zoux hnangv haaix nor. Ninh maa mv duqv, ninh maa cingx daaih heuc, Nyaam aac, naaiv aa maa gengh hopv gauh kouv haic nyei. Meih mangc gaax daaih dox yienh wuom bun aa maa hopv liuz, meih mangc gaax mingh maaiz deix ndie bun aa maa hopv fai se naaiv gengh haiz kouv haic nyei nor. Ninh mbuangz aeqv, daaih haiz nyei lorqc, mv baac ninh daaih zorqv baeng suangx gomv jienv ninh nyei m'nqorngv, ninh daaih zoux mv haiz nor. Wuov ninh maa daaih nor ziangh muonz hopv kormx kormx, hopv gau ndaamv muonz jiex aqv. M'dauh gu'nguaaz dorn yaac haiz ninh nyei m'gux naaic hopv duqv kouv haic. Dauh gu'nguaaz dorn yaac haiz korv-lienh ninh nyei m'gux haic. Gu'nguaaz dorn cingx daaih heuc ninh nyei maa, Aa maa aac, wuov maa mangc gaax aa gux, gux heuc haaix naaiv fai se gux hopv gauh kouv haic ni nor. Ninh maa daaih yietc siangx baeng zaqc nquaqv jiez sin daaih mingh taux huaav saah naaic. Ninh maa daaih bueix jienv naaic saah hnangv lorqc, bueix jienv naaic da'nzauc hlen naaic ninh mbuangz zorqv deix ziqc dipc jienv naaic, zorqv deix suangx la'haic an jienv naaic bun ninh nyei maa bueix jienv naaic da'nzauc hlen. M'daaih huon kuenv jienv naaic huon bueix hnangv. Yor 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 nyei bueix jienv naaic ndongc haaix nyei kouv. Ninh mbuangz taux daaih ga'laaic se korv-lienh mingh dox wuom bun ninh nyei maa hopv. Daaih taux daaih, daaih nyau jienv ninh nyei aa maa hiemx, Meih naaic nyungc se heuc mv dungx hopv. Hopv daaih yie bueix mv njormh, gu'nguaaz bueix mv njormh, njang hnoi guaax bueix mv njormh, guaax kouv haic. Yie bueix mv njormh yie yaac mingh zoux mv duqv gong. Heuc meih kengx jienv bueix, meih cingx daaih mv hopv. Gorngv meih yaac mv muangx. Ninh maa gorngv, Aav, nyaam aac, naaiv gengh haiz hopv kouv haic nyei. Nyaam mangc gaax mingh maaiz aax ndie daaih bun yie hopv maah nor. Ninh nyaam gorngv, O, hueiv zungv mv maaih hueiv zouv aqv. Mingh haaix ndau lorz duqv nyaanh daaih maaiz ndie bun meih hopv? M'daaih zuqc ngaih jienv hnangv mangc gaax. Meih ganh mingh wuov ndiev hun wuov gaeqv deix gorngv-fou daaih zouv hopv. Mienh gorngv se naaic, butv haa naaic se zouv gorngv-fou wuom hopv zuqc youc longx nyei nor. Mv maaih zinh nyaanh lorqc. Yiem naaiv hitv meih jangx jienv nzauc hengx bueix hnangv, mv duqv hopv aqv. Hopv yie mbuo njormh mv duqv, njang hnoi yie mbuo mingh zoux mv duqv gong nor. Gorngv baac mbuox ninh maa hnangv naaic liuz, ninh daaih mv mangc ninh maa aqv. Ninh daaih aengx baeng zaqc faaux huaav ninh nyei coux wuov mingh zorqv baeng suangx gomv jienv m'nqorngv njormh hnangv. M'dauh gux aeqv, daaih ziangh muonz hopv kouv haic nyei mv baac aeqv, yaac Haiz ninh mbuo aengx hnangv nor gorngv liuz daaih gamh nziex mv hopv mbui, zorqv nza'baengx buang jienv daaih hengx hengx hopv, da'maanc da'maanc ngaih jienv, nzauh haic nyei, hnyouv mun haic nyei, wuom-mueic daaih gan hnyouv njiec hnangv. Aeqv, ninh zuqc yaac mv guaix ninh nyei mbuangz, ninh hnangv hnamv. Laaix ninh ganh gox daaih maaih baengc zingh daaih hnangv. Ninh guaix ninh ganh hnangv, ninh zungv mv guaix ninh nyei mbuangz. Bueix gau lungh aav lamh njang aqv. Ninh haiz hnyouv sie haic nyei. Ninh cingx daaih mingh zorqv yienh daaih ndaamv duqv yienh zuoqv daaih nyanc nor. O, zorqv daaih nor yienh, ndaamv duqv yienh zuoqv daaih naaic, buo jienv njiec ndau zueiz ndau, nzaaux gorn nyanc nor, yaac ndaamv jienv zuoqv jienv buo jienv njiec. Njiec mv gaengh taux naaic, daaih nzaaux gorn naaiv yaac gauh nor yienh ndortv. O, ba'longc dangh daaih gauh nor yienh huh nyei lorqc. Ninh mbuangz aeqv, yiem wuov jiex gen naaic muangx haiz ninh nyei maa gauh yienh ndortv huh, mbui seix nyei. Ninh cingx daaih tiux jienv cuotv daaih mangc. Buatc ninh nyei maa gauh yienh ndortv huh mingh, ninh daaih nyau jienv ninh nyei maa hiemx aqv. Maa aac, meih hiuv duqv nor yienh naaic ndongc haaix nyei jaaix nyei. Nor yienh naaic jaaix haic, naaic meih gauh huh mingh gengh zien korv-fiqv haic nyei. Aav, naaic gengh se buoz njuonv haic, mv maaih banh zeic zoux, mv duqv zoux maah. Nor deix zoux gauh nor yienh huh mingh korv-fiqv haic naaic. Nor deix nor nyau jienv ninh nyei maa hiemx hnangv. Hiemx gau ninh nyei maa, ninh cingx daaih jiex maengx, caeng dangx gorn naaic zorqv dorh nor yienh nquaqv. Dorh nor yienh nquaqv naaic mingh nzaaux nzengc daaih cunh bun ninh nyei aa maa. Heuc ninh nyei aa maa mv nzutc siangx naaiv longc nor yienh nquaqv aqv hnangv. Mv dungx mingh zorqv ninh nyei yienh longx longc. Nor yienh nquaqv naaic se ziangh ziangx nquaqv nyei. Ninh nyei maa mv gauh ndortv gauh ndortv nor, gauh zoux huh nor, zuqc yaac mv korv-fiqv nor. O, nor yienh nquaqv naaic daaih se uix lomh miu nyei yienh hnangv lorqc. Ninh mbuangz daaih zorqv uix lomh miu nyei yienh mingh nzaaux nzaaux nzengc daaih youc heuc ninh nyei maa longc. Yiem naaic daaih lungh donx yaac hnaangx, ninh nyei maa daaih mv duqv yienh longx longc aqv. Donx donx daaih zuqc longc nor lomh miu yienh yaac hnaangx. O, ninh maa gengh hnyouv mun haic nyei, nzauh haic nyei, mv baac aeqv, da'maanc ngaih jienv hnangv. Zoux gau nqa'haav aav lamh deix huaang aqv. Ndau laangz naaic la'buo maaih dauh nziec maac dorh duqv torqv norm zuih biouv daaih bun dauh gux nyanc nor. Daaih taux naaic dauh mbuangz kuaaiv gaengh daaih, dauh nziec maac naaic gaax nyiamv aac, Meih nyei maa ni, yie dorh duqv torqv norm zuih biouv daaih bun ninh nyanc nor. Dauh mbuangz naaic daaih gorngv nduov, O, nziec maac, laengz zingh camv. Meih dorh duqv biouv daaih bun a'gux gux nyanc nor, yie gan a'gux gux laengz jienv aqv dangh yie daaih bun a'gux gux. Gux naaic a'hmuangx ninh daaih mv benx yiem, yiem daaih ziangh muonz goux ninh hnangv. Ziangh muonz dox wuom bun ninh hopv, ziangh muonz zouv ndie bun ninh hopv. A'ndorm jaax jangv ndaamv duqv aax zuoqv bun ninh nyanc liuz hnangv. Ninh nyanc baac deix zuoqv ninh yaac jangv bueix njiec mingh, jangv njormh duqv aax hnangv, yiem daaih gamh nziex mv dongz, gamh nziex mv zoux haaix ndau mbui, gamh nziex mv ko lo, hitv dangh ninh njormh mv duqv nor. O, dauh mbuangz naaic aqv, ninh yiem ninh nyei maa nyei nza'hmien naaic se zoux ninh nyei maa ndongc haaix nyei doqc, ndongc haaix nyei cunh. Mv baac aeqv, maaih ga'nyiec nyei mienh taux naaic, ninh daaih se gengh zoux ndongc haaix nyei longx. Nduov mienh, o, mienh daaih laaic se ninh gengh longx haic nor. Wuov ndau laangz haaix dauh zungv ceng, gorngv se m'dauh gux naaic gengh maengc longx haic nyei. Duqv dauh mbuangz daaih gengh yaac nor jienh yaac nor haih hnamv, goux duqv aa maa yaac nor deix longx aqv nor. Naaic laangz mienh se haaix dauh zungv daaih gengh laaic ninh longx hnangv lorqc. Yietc laangz mienh daaih ceng ninh hnangv. Ninh zipv jienv deix norm zuih biouv aeqv, se wuov dauh nziec maac yaac nzuonx mi'aqv. Maaih dauh gux aeqv, ninh daaih zueiz jienv wuov biauv saah. Ninh mbuoqc ang jauv ninh nyei nziex yiem ga'nyiec naaic gorngv waac. Ninh daaih haiz nzengc aqv. Mv baac ninh daaih zoux hnangv mv hiuv nor. Ninh mbuoqc ang bieqc daaih gorngv mbuox ninh maa, heuc ninh maa mv dungx cuotv wuov ndau gaengh kouv lau. Ndorm muonz haaix zanc mv baac oix zuqc yiem jienv naaic gu'nyuoz saav hnangv. Heuc ninh maa se buangh zuqc mienh mv dungx huon zoux nza'baeng camv, mv dungx huon gorngv, huon gorngv nduov ndau laangz mienh. Gorngv ninh mv haih hnamv ninh nyei maa nor, nyuoz a'deix ninh yaac mv maaih mengh dauh. Ninh zoux mv duqv benx nyanc. Gu'nguaaz-fun zuqc yaac mv maaih mengh dauh, yiem wuov ndau zuqc yaac daaih doix mv njiec mienh. Ndongc haaix heuc ninh nyei maa se haih hnamv nor mv dungx huon zoux nza'baeng camv, mv dungx mingh gorngv naaiv gorngv wuov nor. Ninh maa se korv-lienh ninh nyei gu'nguaaz, korv-lienh ninh nyei gu'nguaaz-fun. Ninh daaih ngaih jienv ninh mv huon gorngv yietc joux bun ndau laangz mienh muangx. Ninh zuqc yaac daaih mv mingh buangh ndau laangz mienh la'haaix. Ninh ganh daaih ngaih jienv ninh mbuoqc ang heuc ninh yiem haaix ndau, ninh yiem haaix ndau hnangv. O, naaic daaih yiem naaic ziex siangx. Ninh maa gauh zuqc yienh ndortv, gauh zuqc naaic zuoqv kung ndau mingh laih hopv mingh naaic. Ninh mbuoqc ang yiem naaic daaih, ninh mbuoqc ang daaih se ndaamv zuoqv daaih, daaih zorqv norm siang daaih an jienv ninh nyei maa nyei ga'hlen naaic, heuc ninh nyei maa tapv jienv zuoqv naaic yiem naaic nyanc. Heuc ninh nyei maa se mv dungx an pien, oix zuqc an jienv naaic siang gu'nyuoz hnangv. Nyanc buangh zuqc gauh zuqc kung nor, ninh yaac daaih ndortv naaic siang. A'hitv deix dorh mingh nzauh yaac duqv nyei aqv nor. Nor siang naaic daaih ziangh ziangx ndaangc wuov se zaangh mbiauh nzaaih pui, pui mbiauh nzaaih nqaai daaih dorh mingh uix lungh miuv la'haaix zoux. Nor siang naaic daaih mv zeiz gorngv nzengc nyei siang aqv. Ninh maa zungv daaih zuqc muangx jienv ninh mbuoqc ang nyei waac, daaih zuqc hnangv naaic zoux, daaih zuqc longc nor siang dorh, nor siang daaih zoux ninh nyei dieh nyei hnaangx aqv. Zoux gau mv dauh mbuoqc ang naaiv, naaiv gamh nziex ninh nyei aa maa haih cuotv naaiv ga'nyiec domh ting, cuotv ndau gaengh kouv lau la'haaix, buangh zuqc maaih kaeqv mienh buatc ninh nyei maa, buatc ninh goux mv longx ninh nyei maa, nziex mienh huon haaix gorngv nor. Ndaangc wuov se mv bun ninh nyei maa cuotv hnangv. Zoux gau ninh daaih mingh heuc wuov ndau zoux zaangc nyei mienh naaic, daaih gan ninh zoux longx naaic saanh nor gaengh naaic, zoux jienv guon jienv forv jienv. O, ninh lungh donx ninh bun ninh nyei maa nyanc liuz hnaangx, ninh cuotv daaih ninh daaih forv jienv aqv. Ninh nyei maa daaih noic mv duqv cuotv aqv. M'dauh gu'nguaaz dorn naaic gaax ninh maa, zoux haaix nyungc oix forv jienv ninh nyei aa gux nor. Ninh maa gorngv se gux naaic gox aqv, oix zuqc yiem gu'nyuoz biauv hnangv. Mv bun cuotv naaiv ga'nyiec gaengh kouv lau. Cuotv naaiv ga'nyiec gaengh kouv lau, oix deix nyutc ziux, oix deix mbiungc liemh, ninh haih butv baengc nor. Naaiv m'dauh gu'nguaaz dorn naaic ninh zungv daaih hlo deix aqv, ninh hiuv nyei lorqc. Zoux gau ninh nyei maa hnangv haaix nor gorngv ninh zungv yaac mv sienx aqv. Ninh ndongc haaix nyei korv-lienh ninh nyei aa gux. Ninh nyei maa gorngv nduov ninh mv baac zoux gau ninh daaih mv sienx ov, ninh daaih mv ko lo, ninh daaih mv gorngv hnangv. Ninh nyei heuc ninh daaih mv sienx ninh nyei aa maa. Maaih hnoi naaic ninh nyei maa mingh huaav laangz mingh maaih gong, mingh huaav laangz mingh zoux jauv mienh gorngv waac maaih gong. Ninh nyei maa wuonh duqv deix faanh ndoih an jienv ndau caeng. M'dauh guaax dorn naaic ninh cingx daaih bingx jienv zorqv duqv i norm ndoih mingh bun ninh nyei aa gux nyanc. Ninh heuc ninh nyei gux nyanc aqv, ninh bingx jienv ninh nyei aa maa nyei nor. M'dauh gux naaic ninh zorqv deix i norm ndoih daaih yietc binc nyanc, yietc binc maeqv deix bun ninh nyei gu'nguaaz-fun nyanc. Zorqv ninh nyei gu'nguaaz-fun hopv qam jienv naaic, yietc binc nyanc ndoih yietc binc hnamv. Hnamv hnamv haiz ninh nyei maengc kouv nyei mv baac aeqv, da'bangc se duqv dauh gu'nguaaz dorn yaac haih hnamv ninh nyei, ninh yaac haiz hnyouv zuqc kuh yiem nzengc mingh, zuqc haiz longx hnyouv nzengc mingh. M'dauh auv naaic ninh nqox juix duqv nyaanh bun ninh camv nyei. Ninh cingx daaih bingx jienv zorqv ninh nyei nqox m'deix nyaanh naaic daaih zoux buonv mingh maaiz duqv fei suix, maaiz duqv ndie, camv nyei mingh zoux seix eix maaiz maaic ndau laangz naaic. O, naaic doix jienv norm ziangh hoc ndau laangz naaic mienh qiemx zuqc longc fei suiz, qiemx zuqc longc ndie camv nyei norm ziangh hoc naaic hiaangx ndiev. Ninh se maaic duqv camv haic lorqc, ninh zungv daaih duqv leic camv nyei. Ninh haiz a'heiv haic ov. Ninh cingx daaih hnamv daaih oix zuqc mbetc donx hnaangx daaih bun ndau naaic hiaangx bung muoz-doic jauv jienv ninh nyanc nor. Ninh cingx daaih daaih jai daaih dungz, mbenc donx hnaangx longx nyei daaih, heuc naaic hiaangx bung muoz-doic daaih jauv ninh nyanc. Ninh daaih zorqv ninh maa naaic guon jienv wuov jiex gu'nyuoz saav hnangv. Hiaangx bung mienh muoz daaih naaic nyanc hnaangx, mienh buatc mbetc duqv longx haic, mienh daaih ceng ov, gorngv dauh nyaam naaic se haih zoux nyanc haic nyei. Maaih zinh nyaanh yaac mbetc duqv hnaangx nor longx bun la'buo nyanc. Liuz mv baac la'buo aengx naaic wuov dauh gux, Nyaam aac, wuov naaiv mbuo ziangh biauv mienh yiem naaiv nyanc hnaangx, mv buatc gux cuotv daaih jauv mbuo nyanc nor. Ninh daaih gorngv nduov deix mienh naaic gorngv se ninh nyei aa maa naaic mv benx yiem daaih ninh mv oix cuotv naaiv ndau buangh mienh camv. Ninh gox aqv, ninh daaih oix ninh ganh yiem hnangv. M'singx jaang ninh zuqc jangv zouv duqv yietc yienh jai nyei zuoqv lorqc, ndongc haaix nyei kuv, ndongc haaix nyei mau, jaang bun ninh nyei maa nyanc baac hnangv nor. O, gorngv nduov mienh hnangv naaic mv baac ninh daaih ndaamv duqv yietc yienh hnaangx, hnaangx-baeqc naaic zorqv wuom-zaah peux jienv bun ninh nyei aa maa nyanc hnangv. Ninh daaih gorngv nduov mienh ninh goux ndongc haaix nyei longx nor, nduov mienh hnangv naaic. Ninh maa naaic yiem huaav gu'nyuoz saav ninh daaih muangx haiz nzengc ov. Ninh hnamv daaih naaic se gengh duqv dauh mbuangz daaih heuc ndongc naaic nyei guaix. Yie ninh nyei maa naaic gengh heuc ndaauv haic nyei, ninh mbuangz zoux ninh ndongc haaix nyei mv baac aeqv, ninh mv huon qiex jiez ninh nyei mbuangz. Ninh zuqc yaac mv huon maaih bienh joux guaix ninh nyei mbuangz, mv huon la'ngopv, mv huon gorngv joux, hiemx joux fai ninh nyei mbuangz ov. Daaih nor ngaih jienv hnangv. Nyanc biouv hnaangx naaic ndau hiaangx bung mienh muoz nzuonx nzengc mi'aqv. La'buo daaih nyanc hnaangx mv baac la'buo dorh jienv nyaanh daaih bun mv dauh auv nyei. Naaic mienh nzuonx nzengc mingh ninh se daaih dorh jienv deix mienh nyei zinh nyaanh naaic camv nyei bieqc wuov biauv ninh nyei gen wuov. Zorqv gen gaengh guon jienv naaic bingx jienv yiem naaic saauv buoqv zinh nyaanh aqv. O, zinh nyaanh camv nyei lorqc, zoux gau ninh zorpc duqv camv nyei. Mienh yaac aengx dorh daaih bun haih zorpc jienv ndongc haaix nyei camv. Naaic se dongh hlaax lungh, ninh maa daaih bueix jienv huaav naaic da'nzauc gorn, hopv kuaaiv suangx yaac bieqc nyei hnangv, mv hoz camv. Daaih juangv nyei njuonv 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 bueix jienv naaic, kuenv jienv naaic daaih yor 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 yiem naaic njormh, njormh yaac njormh mv duqv, oix njormh nor njormh, mv njormh nor zunv daaih hnamv naaiv hnamv wuov nyei. Mv hiuv duqv aeqv, ninh laaic se ninh mbuangz gengh mv maaih nyaanh. Ninh mbuangz nyei nyaanh aeqv, daaih dapv buangv wuov biauv faang nzengc, camv gau mv fungc aqv. Ninh maa aeqv, yaac haiz ziangh duqv kouv haic, haiz mienh gox mienh ziangh duqv kouv haic, baengc zingh hlo haic nyei. Oix daic nziouv aqv, yaac mv haih daic nyei. Daaih nor deix nzauh nyiemv ganh nor deix heuc mun nyiemv hnangv. M'muonz naaic se ninh dorn mingh zoux seix eix yiem huaav nor deic-bung naaic go haic ov. M'muonz naaic ninh dorn bueix jienv mbeix buatc. Mbeix nor buatc gengh haiz se gengh hiuang haic nyei. Ninh dorn mbeix buatc gorngv se ninh maa yiem biauv zuqv deix lui, zuqv deix houx daaih mbopv baeqc wuov. Zuqv naaic ndie-baeqc hnangv lui houx mv baac sin zaangc daaih nor deix jaic ga'lorngx qorngx nyei, maaih qaa mbungv cuotv daaih hnangv. Ov, ninh maa nyei buoz, sung buoz bov nor yienh nquaqv nquaqv wuov. Mangc naaic gu'nyuoz yienh yaac mv maaih hnaangx, yaac mv maaih zuoqv. Maaih deix yienh nquaqv, maaih deix yienh huv zaangh jienv naaic gu'nyuoz yienh hnangv. Ninh nyie daaih, ninh jangx zuqc ninh norm mbeix naaic, mv zeiz longx nyei sic aqv. Ninh muangx haiz nyei biauv zong ndongc haaix mv guov, aav lamh deix cuotv sic aqv mv bei. Daaih bun ninh aqv, ninh daaih mv maaih doic gamh nziex haic aqv. Ninh cingx daaih lungh ndorm nyie daaih jiez sin daaih, yietc nziouv daaih gorngv mbuox ninh nyei doic lomh nzoih mingh zoux seix eix naaic, Ov, ninh nyei biauv aeqv, mv bei duqv oix maaih haaix nyungc sic mv bei ninh mbeix buatc siem haic nyei. Ninh oix zuqc nzuonx aqv, mv baac ninh mv maaih maaz nzuonx aqv, dangh lauh haic. Ninh cingx daaih gan ninh nyei doic gaav duqv dauh maaz daaih gih jienv nzuonx maah. Nyorng faaux maah deix daanx mingh aeqv, se fitv maah gu'kuotv baeng zaqc gan jauv nzuonx nor loh, haeqv maaz se gengh nor deix tiux jienv nzuonx siepv gau aqv. Yiem huaav biauv naaiv zuqc m'daaih aengx box hiuang gau aqv. Laaix mbuo nyei mienh baaih naaic, mv bei duqv zoux haaix nyungc, hungh louh ninh ganh huv nzaanx nzengc aqv. Hungh nzai hungh gorn naaic daaih ndortv ndau la'faatv nzaanx nyei. Mienh gorngv se naaic hungh louh huv box hnangv naaic se daaih oix cuotv haaix nyungc domh sic hiuang nyei nor. M'dauh dorn naaic ninh daaih baeng zaqc gih jienv maaz nzuonx oc. Nzuonx gau ninh nyei maaz zungv mau nzengc aqv. Mv baac se daaih nzuonx duqv taux laaix mbuo nyei biauv nyei. Baeng zaqc nzuonx taux ndau laangz dauh naaic, maaz mau maaz kuonx aqv. Ninh se daaih ken jienv maaz bieqc ndau laaix mbuo nyei biauv ga'hlen naaic mingh. Yie mangc laaix mbuo nyei biauv daaih guon jienv gaengh muang nzieqc nyei hnangv. Ninh cingx daaih ken jienv ninh nyei maaz jiex maengx hunh hlen naaic mingh ndoh jienv naaic. Ninh hnamv daaih, Ih, laaix mbuo nyei biauv mv bei duqv maaih haaix nyungc sic dauh loh. Ninh zuqc mv gan domh gaengh bieqc. Ninh ziouc ciauv mingh ciepv wuov huaav biauv saah naaic gan huaav zoux kuotv gaengh bieqc nor. Taux huaav zoux kuotv gaengh naaic ciepv yangh naaic liangx lienh kuotv bieqc mingh mangc gu'nyuoz biauv. Yo, daaih buatc ninh nyei auv yiem naaic hiemx doqc hiemx cunv ninh nyei aa maa. Buatc ninh nyei aa maa daaih ndoqv jienv naaic, yiem naaic ndau, yiem naaic ting naaic daaih zorqv duqv deix lui-houx huv yiem naaic sortv. Haiz ninh auv yiem naaic hiemx, hiemx ninh maa naaic se zoux haaix naaiv se huon zoux hnangv mv zoux longx. Naaic se ninh nyei maa naaic mienh gox mienh mingh mv duqv jaiv buoz. Ninh jaiv buoz mv baac aeqv, ninh bungx yiez ninh zorqv ndau wuov bun daaih zaeng jienv bungx. Bungx baac yiez ninh oix bun ninh bun naaic mingh an guangc wuov ndiev nor. Bun mv jienh gauh naaic bun ndortv kung gauh yiez cuotv naaic ting mingh. Ninh nyei mbuangz naaic se daaih gorngv naaic nqemh ninh maa mv zoux longx, gauh ndortv naaic mingh zueiz haic la'haaix zoux. Gauh yiez kung naaic zueiz laangh saang haic, ngaih mv duqv. Ninh daaih zorqv mbu'zorng nanv jienv daaih yiem naaic hiemx ninh nyei maa. Zorqv duqv deix lui-houx huv daaih heuc yaac ninh nyei maa yiem naaic sortv. Ninh maa daaih yietc bitc sortv yietc bitc tov, Nyaam aac, tov zuiz oc. Aa maa mv zeiz baac ix, aa maa gox daaih aa maa nyei buoz njuonv. Aa maa bun mv jienv hnangv, tov zuiz nyaam. Tov nyaam mv dungx hiemx aa maa aqv nor. Yietc bitc tov mv baac ninh nyaam daaih nor deix hiemx doqc gau aqv, hiemx cunv gau hnangv daaih mv dingh nyei. Hiemx gau daaih zorqv jieqv buoz nanv jienv mbu'zorng, zorqv jieqv buoz caa jienv la'nyapv yiem naaic hiemx ninh nyei maa hnangv. O, ninh nqox yiem ga'nyiec cien mangc gau daaih mangc gaux aqv loh. Ninh daaih mv gorngv haaix nyungc aqv, zuqc yaac mv heuc kuaaiv gaengh aqv. Ninh longc nzengc qaqv ndapc naaic zuqc kuotv gaengh naaic daaih, ndapc gaengh sun nauv gaengh nqoi bieqc gu'nyuoz daaih. Haeqv zuqc ninh nyei auv daaih domh mbuoqc hongx nyei souv jienv ndau. Wuov daaih gorngv nduov ninh nqox, O, naaic meih jangx nzuonx daaih, meih nzuonx daaih mv mbuox yie mingh zipv. Aa maa naaiv ninh jangx gauh zuqc ninh nyei yiez kung ndau mingh aac. Yie zingh zingh tengx ninh sortv hnangv nor. Ninh nqox daaih yietc joux haaix naaiv mv gorngv daaih muang nzieqc nyei hnangv. O, ninh nqox yietc zeix mv gorngv waac, ninh auv yietc zeix gamh nziex. Ninh auv daaih hiuv duqv ninh nqox buatc nzengc aqv. Ninh auv naaic se gengh nzauh gau aqv, mv bei duqv oix zuqc hnangv nor deix haih gorngv duqv nduov duqv ninh nyei nqox sienx ninh aqv. M'hitv naaic se dangh gux haiz ninh dorn nzuonx, ninh dorn yaac buatc ninh nyei aa maa hnangv naaic. Ninh dorn cingx daaih mingh taux faatv nyei qam jienv ninh nyei aa maa, Maa aac, maa aac nor, qam jienv ninh nyei maa nyiemv aqv. Ninh maa gorngv se, Dorn, dorn nzuonx daaih aqv nor. Ninh maa zuqc daaih qam jienv ninh nyei dorn nyiemv. Dauh dorn naaic ninh daaih mv gorngv haaix naaiv ov. Daaih nor deix qam jienv ninh nyei maa nyiemv hnangv. Dauh dorn nyei auv naaic ninh yaac daaih aengx hnamv jienv gorngv nduov ninh nyei nqox. Aav, ninh nyei maa naaic gox aqv, ninh daaih buoz-zaux njuonv haic nyei, buoz-zaux zingx haic nyei. Ninh daaih zingh goux ninh nyei maa hnangv lorqc, goux ndongc haaix nyei longx hnangv nor. Gorngv nduov ninh nqox. Ninh nqox heuc ninh auv mv dungx gorngv aqv. Gorngv camv hitv dangh ninh qiex jiez daaih ninh ngaih mv duqv. Naaic ninh auv zoux haaix nyungc naaic ninh daaih buatc nzengc aqv nor. O, nzuqc ziangx ninh auv daaih mv gamh gorngv nduov ninh nqox aqv. Ninh auv cingx daaih daaux nzuonx daaih gorngv waac-mau, tov ninh nqox aqv, ninh gengh sienx dorngc nyei aqv. Tov ninh nyei maa guangc zuiz bun ninh aqv. Jiex liuz mv nzunc siangx aeqv, ninh gengh se mv gamh zoux hnangv naaic aqv. Heuc ninh nyei maa oix mborqv ninh yaac duqv, oix hiemx ninh yaac duqv nor. Ninh nyei maa zuqc yaac mv mborqv, ninh nyei maa zuqc yaac mv hiemx. Doix jienv nor ziangh hoc naaic se wuov dauh gu'nguaaz dorn yiem wuov jiex domh biauv naaic, boh duqv nor yienh cuotv naaic daaih gorngv mbuox ninh nyei aa gorx, Gorx aac, aa gorx nzuonx daaih. Gorx aac, naaiv norm yienh naaiv, norm yienh nquaqv naaiv aa maa bun aa gux nyanc hnaangx aeqv, aa gux longc norm yienh nyanc hnaangx aeqv. Naaiv yie nzaaux nzengc nyei lorqc, yie bingx ndongc haaix nyei longx. Yie liouh jienv njang hnoi aa maa gox daaih hnangv aa gux nor gox wuov hitv wuov, yie aengx zorqv norm yienh naaiv daaih bun aa maa longc, longc norm yienh nyanc hnaangx nor gorngv mbuox ninh nyei gorx. O, ninh nyei gorx muangx haiz ninh nyei guaax gorngv hnangv naaic se daaih hiuv duqv ninh auv zoux cunv ninh nyei maa nzengc mi'aqv. Ninh auv aeqv, haiz dauh gu'nguaaz hnangv naaic gorngv, ninh aengx jaav fatv daaih gorngv mv mbui waac aqv. Dauh dorn naaic ninh daaih tov ninh nyei maa, tov zuiz ninh nyei aa maa guangc zuiz bun ninh aqv. Laaic ninh mv haih zoux mienh. Ninh mingh zoux seix eix yiem deic-bung go, ninh mv yiem biauv, goux mv duqv ninh nyei aa maa. Mv hiuv duqv laaic se ninh nyei auv nyei hnyouv longx nyei nor, bun ninh nyei auv yiem biauv goux ninh nyei aa maa. Ninh auv yaac zorqv ninh nyei aa maa daaih zoux doqc zoux cunv hnangv. Mv nzunc siangx aeqv, ninh mangc gaax dauh auv ninh zuqc yaac mv oix longc aqv. Dauh auv naaic hnyouv doqc hnyouv cunv haic. Heuc ninh nyei aa maa oix hiemx mv dauh auv, fai se oix mborqv mv dauh auv yaac youh binc ninh nyei maa. Oix zunc mingh haaix ndau daaih youh binc ninh nyei maa hnangv nor. Ninh nyei maa gorngv se, O, heuc ninh dorn naaic mv benx haaix nyungc. Ninh zuqc yaac mv guaix ninh nyei mbuangz. Mv laanh lih hnangv, da'faanh ninh nyei mbuangz haiz hnamv longx daaih nor, ninh daaih guangc nqoi hnangv, ninh zuqc yaac mv maaih haaix nyungc an hnyouv nor. Ninh mbuangz gorngv se daaih gueic gueic baaix baaix naaic nyei tov ninh nyei aa maa. Ninh nyei maa daaih gorngv ninh mv guaix ninh nyei mbuangz, ninh mv an hnyouv, heuc ninh nyei mbuangz mv dungx nzauh heix. Da'faanh yiem naaiv mingh aeqv, goux longx jaa-dingh, goux longx guaax, goux longx nqox, mv dungx zoux cunv ninh mv daaih duqv nyei aqv nor. M'dauh auv naaic ninh se laengz waac nzengc ov. Ninh laengz waac bun ninh nyei nqox, laengz waac bun ninh nyei aa maa nzengc mingh. Yiem naaiv jiex mingh ninh se laengz jienv ninh mv zoux cunv aqv. Ninh laengz nzengc ninh tiuv yienx hnyouv nzengc ninh zoux longx nyei faaux hnangv. Yiem naaiv mingh se ninh laengz jienv ninh ganh gan ninh nyei aa maa, fioux sin zaangc, zouv lai hnaangx bun ninh nyei aa maa nyanc longx nyei nor. Ninh laengz jienv jiex liuz ninh huon zoux mv zien gan mv zuqc ninh nyei waac nor nyei, lungh ndau siou ninh nor laengz waac nzengc. Naaic se ninh mbuo mv dauh dorn nzuonx daaih naaic ninh mbuo yaac waac camv waac mbui daaih, gorngv waac mbui daaih. Ndau laangz deix muoz-doic nitv fatv deix ninh mbuo haiz, ninh mbuo zungv jiex daaih mangc ov. Mienh daaih naaic mangc camv nyei, ninh mbuo zungv lomh nzoih buatc nzengc aqv. Yiem naaic daaih aeqv, ndau laangz mienh daaih sing waac yietc dauh zunh jiex yietc dauh maah. Ninh mbuo zorqv mv dauh auv daaih gorngv, Win dauh nyaam naaic laaic se ninh heuc longx haic. Ninh gorngv mbuox mbuo ninh gengh ndongc haaix nyei longx, goux ninh nyei maa ndongc haaix nyei longx. Naaic mv hiuv duqv aeqv, dauh mienh naaic heuc mv benx yietc deix nyei. Nor deix zouh doqc zouh cunv ninh nyei maa hnangv. Ih mienh naaiv ga'sie muangx waac nor mbuo daaih muangx mv duqv nzengc lorqc. M'zing mv buatc aeqv, buatc muangx haiz ninh nyei waac hnangv. Mbuo daaih ga'laaic ninh longx haic. Mv hiuv duqv ninh maaih diuc heuc ndongc naaic nyei cunv, maaih diuc heuc ndongc naaic nyei im nor. Ndau laangz mienh naaic ninh mbuo daaih muangx jienv loh. Ninh mbuo daaih baeng normh muangx jienv. Mv deix i hmuangv naaiv ndongc haaix mv haih longc duqv benx jaa lorqc. Nziouv zaaih zunv daaih zuqc guangc jaa hnangv. Mv dauh dorn naaiv mv haih longc duqv mv dauh auv lorqc. Naaic se ninh laengz laengz hnangv naaic hnangv ninh. Njang hnoi ninh nyei heuc ninh daaih mv haih yietc duqv. Njang hnoi lauh daaih ninh daaih nzuonx hnangv gorn hnangv wuov ndaangc wuov nor hnangv. Nziouv zaaih zunv daaih zuqc ninh nyei nqox guangc hnangv lorqc nor. Ndau laangz mienh ninh mbuo daaih zorqv daaih naaic gorngv aqv. Jauv doic daaih zorqv daaih auv daaih gorngv hnangv naaic. Ninh mbuo daaih muangx jienv mingh mv baac aeqv, ziangh hoc se jiex jienv mingh. M'dauh gux naaic ninh yaac m'daaih ziangh ziangx heuc ndaauv heuc jangh nyei mienh. Ninh gengh se mv huon an heuc yietc deix ninh nyei mbuangz. Ninh daaih haaix zanc mv baac ninh gorngv waac ndongc haaix nyei longx. O, yiem naaic daaih ninh mbuangz gengh zien guaih heuc liuz nyei loh. M'daaih goux ninh nyei maa longx haic nyei. Lui-houx naaic laih hopv daaih ninh ganh gan nzox. Ndorm muonz naaic daaih ninh ganh gan ninh nyei maa nzaaux sin, nzaaux buoz-zaux, fioux ninh nyei maa ndongc haaix nyei nzengc. Zouv zuoqv longc haaix nyungc orv kuv nyei daaih zouv zuoqv mau nyei daaih bun ninh nyei aa maa nyanc. Goux ninh nyei maa longx haic oc. Maaih m'dauh dorn naaic yiem naaic daaih ninh zuqc yaac m'daaih mv mingh haaix ndau zoux seix eix aqv. Ninh mingh gau nzunc siangx naaic nzuonx daaih zunv daaih duqv zinh nyaanh camv nyei. Ninh maaiz maaic deix baav mv baac aengx daaih yiem ndau faatv nyei. Mingh zorqv huox la'haaix daaih ndau faatv nyei maaic. Lungh ndorm mingh lungh muonz nzuonx hnangv. Ninh zuqc yaac m'daaih mv mingh bueix jiex haaix ndau jiex muonz aqv. M'daaih auv naaic ninh tiuv yietc ninh nyei heuc nzengc mingh. Wuov dauh gu'nguaaz dorn zuqc yaac aengx hnamv ninh aqv, ninh hitv naaic. Liemh naaic m'dauh gux zuqc hnamv m'dauh gu'nguaaz dorn, m'dauh gu'nguaaz dorn zuqc yaac m'daaih hnamv m'dauh gux. La'buo daaih ziangh biauv laanh hnamv laanh nyei lorqc. Yiem naaiv daaih ziangh biauv daaih hmuangv doic ndongc haaix nyei horh nor, lungh donx faaux dieh naaic daaih yietc jauv nyanc hnaangx. Caa zuqc yietc dauh zuqc m'daaih oix zuov taux nzoih mingh cingx daaih juangc dieh nyanc hnaangx hnangv. Zoux gau m'dauh gux naaic se duqv ninh mbuangz goux duqv longx haic. Ninh yaac m'daaih gox loh, duqv 90 lengh aqv loh. Ninh ziangh daaih ninh nyei heuc longx, ninh nyei hiuon fangx cingx daaih yaac nor nzueic aqv. Mienh gox nzengc aqv mv baac hiuon haaix zanc zuqc njang njang wuov ndongc haaix nyei nzueic. Naaic ninh duqv 90 lengh hiaangx aqv, ninh cingx daaih taux ziangh hoc nzuonx deic-bung aqv. Maaih muonz naaic lungh muonz ninh bueix jienv m'njormh. M'njormh gau ninh ziangh zuqc wuov daaih dangx qiex nzuonx deic-bung aqv. Mv baac ninh nyei hiuon daaih buatc ndongc haaix nyei orn-lorqc, ndongc haaix nyei njien-youh, mv maaih haaix nyungc kaav hnyouv, nza'baengx daaih njiec njiec nyei jatv jienv yiem hnangv. Mv dauh gux jiex seix mingh, ninh mbuo yaac gan mv dauh gux zoux zei, dorh mv dauh gux mingh bingx jienv biopv jienv ndau biauv-hlen. Yiem naaic daaih la'buo mv biauv mienh naaiv se zunv daaih njien-youh baengh orn nyei, baengh baengh jiex duqv nyei. Liuz naaic dauh mbuangz naaic ninh zungv daaih fiou suonc, fiou yiemh gong oix zuqc zorc ninh nyei hnyouv ziangx daaih. Haaix nyungc naaiv ninh daaih guaaiv nzengc ninh nyei hnyouv mi'aqv. Haaix nyungc naaiv ninh mv huon gamh zoux waaiv haaix dauh oc. Longc zingx jauv zingx leiz nyei mingh nzengc hnangv. Zoux gau naaiv se ninh ziangh duqv ziangx, ziangh duqv zingx. Ninh ziangh hoc yaac m'daaih jiex jienv mingh. Ninh yaac m'daaih aengx duqv 60-70 hnyangx wuov hoc gox jienv mingh aqv. Naaic hitv naaic aeqv, ninh se daaih ziangh daaih gox aqv, hnangv ndaangc wuov ninh nyei aa maa wuov dauh wuov nor lorqc. Mv baac aeqv, ninh jangx zuqc ninh nyei aa maa, ninh zungv yaac m'daaih guaaiv hnyouv nzengc aqv. Ninh zungv daaih daux daaih zorc ninh nyei zuiz nzengc aqv. Ninh zungv yaac m'daaih mv maaih haaix nyungc kaav hnyouv. Ninh jangx zuqc ninh se aa kuh jatv hnangv. Naaic hitv naaic ninh yaac gox aqv. Ninh nyei wuov dauh gu'nguaaz-dorn wuov zungv hlo loh, benx domh mienh aqv. Haih mingh maaiz maaic zoux saeng-eix, haih zorc duqv zinh nyaanh camv nyei. Maaiz duqv orv kuv nyei la'haaix nzuonx daaih zouv zuoqv mau nyei, bun ninh nyei aa maa, bun ninh nyei aa gorx nyanc. Naaic la'buo i guh ong gox lorqc, mv baac la'buo yaac haih hnamv jaax nyei. Ndorm muonz daaih laanh goux laanh, mv maaih ciouv nauc. Gorngv waac se lomh nzoih daaih gorngv heng nyei suonc nyei hnangv. Nqox yaac mv gorngv hieh bun auv, auv zungv yaac mv gorngv hieh bun nqox. Gox aqv, i gox se daaih haih hnamv jaax, laanh haih goux jaax, ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn hnangv. Mv diuh gouv taux naaiv setv mueiz aqv. Mbuo mienh muoz aengx zipv jienv muangx da'nyeic diuh oc. Mienh muoz jangx jienv zatv deix mbu'ndoqv, comment deix an jienv naaiv, share deix naaiv video bun mbuo nyei mienh muoz gan jienv muangx. Laengz zingh camv oc. Naaiv hitv mbuo muangx duqv da'nyeic diuh aqv. Da'nyeic diuh naaiv se longc janx-daic nqox nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm deic-bung, maaih dauh mienh jangc mienh longc auv daaih orn jienv jaa, mv lauh camv maiv youc yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn. Yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih jiex jangv hlo deix hnangv. Ninh nyei auv youc daic nziouv nyei. Ninh ganh dorh jienv mv dauh gu'nguaaz dorn oc. Mv baac aengx huo mienh naaiv ninh youc gengh se butv zoih haic nyei. Naaic se ndau laangz naaic ninh youc m'daaih benx zuqc butv zoih ziouv aqv. Zoux gau ninh cingx daaih aengx lorz duqv dauh auv-dorn daaih longc jienv. Ninh longc jienv mv dauh auv-dorn naaiv youc mv lauh camv zuqc aengx yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn daaih. O, dauh auv-dorn naaic gengh se haih zoux gau mv fungc aqv. Dauh auv-dorn naaic ninh yietc deix mv oix ninh nqox nyei dauh gu'nguaaz dorn lorqc. Mv baac aeqv, ninh se m'daaih mv zoux cuotv hmien, mv zoux cuotv ndau bun mienh buatc. Ninh mv oix, ninh daaih an jienv ninh nyei hnyouv hnangv. Lungh hnoi ndorm muonz naaiv ninh yaac m'daaih zoux daaih gengh se hnamv ninh nyei nqox dauh gu'nguaaz dorn haic oc. Ninh daaih se dorh ndongc haaix nyei longx, goux ndongc haaix nyei longx daaih hnangv goux ninh ganh nyei nor. Mv baac aeqv, ninh nyei nqox nyei wuov dauh gu'nguaaz dorn naaiv cuotv seix daaih, daaih ziangh ziangx haaix zanc zungv maaih zeqc naanc hlo, haaix zanc zungv yaac m'daaih maaih jienv baengc zingh, haaix zanc zungv oix zuqc zorc baengc hopv jienv ndie yiem hnangv. Nyanc hnaangx naaic ninh yaac nyanc mv kuv, weic naaic ninh jienh kangv oix maaih baengc zingh haic, haaix zanc zungv oix ngaix jienv ninh hnangv. Ninh zungv yaac mv oix mingh haaix ndau nziaauc, haaix zanc zungv daaih yiem jienv biauv hnangv, mv cuotv jiex wuov ndau laangz. Ninh nyei gorx naaic m'daaih mingh lorz ndie-sai camv nyei daaih gan ninh nyei dorn mangc baengc, yaac binc lorz ndie-sai gan zorc baengc, yaac binc oix mingh mangc guaax, mingh funx maengc lo haaix, yaac se sipv mienh lo haaix, haaix nyungc yaac m'daaih zoux nzoih oc. haaix nyungc zuqc yaac daaih zoux juangc mv baac aeqv, daaih hnangv nor deix hnangv. Ninh yaac baengc mv hieh lorqc mv baac ninh zuqc yaac mv haih longx. Daaih nor deix ngaix jienv yiem hnangv. Zoux gau mv dauh ninh nyei nqox nyei gu'nguaaz dorn naaiv hlo deix aqv, duqv 17, 18 hnyangx aqv. Maaih hnoi mv dauh nqox nyei auv-dorn naaiv zouv duqv yienh zuoqv daaih boh jienv daaih bun ninh nyei nqox nyei gu'nguaaz dorn naaic nyanc nor. Ninh nyei nqox nyei gu'nguaaz dorn naaic ndaamv duqv i aax nyanc. Nyanc taux buo aax wuov siangx aeqv, wuov, ninh haiz ninh nyei mbienc daaih ndorn ndorn wuov daaih. Ninh haiz ninh nyei buoz-zaux daaih gengh se hongx jienv mingh aqv. Daaih haiz naaic jaan haaix ndau mbungv haaix ndau daaih haiz nziuv nziuv nyei mun jienv mingh. Mv baac yiem naaic ninh daaih liemh zeih gorngv cuotv waac nyei loh. Buoz-zaux hongx nzengc nyei aqv. Nza'baeng yaac morng mv nqoi, m'zing yaac m'daaih nqipv ndipc nyei aqv. Naaiv hitv naaic se ninh sin zaangc buoz-zaux mv haih dongz nyei aqv. Mv baac aeqv, ninh nyei m'nqorngv-famv daaih hiuv nyei. Ninh gorngv mv mbui waac hnangv, mienh gorngv hnangv naaiv, mienh zoux hnangv naaiv naaic ninh daaih hiuv nzoih nzengc ov, ninh daaih muangx jienv zien gau mv fungc aqv. Naaiv hitv naaic ninh nyei maa faix naaic bun ninh hopv liuz m'nzorpc zuoqv ninh benx hnangv naaic liuz, ninh nyei maa faix cingx daaih mingh heuc nouh gauh mingh lorz ndie-sai daaih mangc baengc nor. O, mingh mbuox duqv dauh ndie-sai daaih taux naaic daaih gan mangc baengc aeqv, dauh ndie-sai naaiv gorngv, se mv dauh dorn naaic ninh zuqc saa, naaic ninh zuqc saa meih ov, ih zanc naaic se jiex dauh nyei aqv. Zorc mv longx nyei naaic dangx qiex nyei loh, mv haih ziangh aqv nor. Ninh nyei gorx aeqv, hnamv ninh nyei gu'nguaaz haic nyei, qam jienv ninh nyei gu'nguaaz nyiemv yietc donx. Zoux gau zuqc yaac m'daaih mv duqv aqv. Ninh auv mbuo ndau laangz mienh naaiv haiz gorngv se naaic meih hnamv hnamv mv baac aeqv, ninh mv hnangv naaic hnangv naaic nyei, m'daaih zuqc daav leiz gan ninh zoux zei dorh mingh biopv jienv cingx hnangv nor. Dauh ong aeqv, ninh cingx daaih jangx zuqc nyei se mingh cingv sai lo haaix daaih tengx zoux zei maah. Liuz dauh ong naaic ninh jangx zuqc viv dauh gu'nguaaz naaic se zeqc naanc hlo haic. Yietc gau faix nyei wuov ninh mingh heuc mienh gan funx maengc. Mienh gorngv se wuov dauh gu'nguaaz naaiv ziangh duqv taux lauh deix longc duqv auv mingh nor, nyungc se mv maaih haaix nyungc. Hnangv se gorngv wuov dauh gu'nguaaz naaiv mv gaengh longc auv, naaiv daic nyei nor nyungc, ninh nyei hnyouv mv nqaai. Ninh daaih nor deix daaih ciouv jienv nor jaa-dingh hnangv. Mienh yiem naaiv jaa-dingh naaiv yangh mienh naaiv mv baengh orn nor, jien kangv oix maaih baengc zingh, maaih nzutc baav ninh yaac aengx haiz daaih zorqv mienh ding nor. Hnangv se gorngv ninh mv gaengh longc auv, ninh daic mingh nor nyei, mbuo oix zuqc gan ninh gorngv auv daaih bun ninh longc jienv. Hoz daaih ninh cingx daaih mv daaih zorqv mienh ding, ninh cingx daaih mv daaih ciouv yangh mienh nor. Dauh ong naaic ninh jangx zuqc m'deix waac, ninh cingx daaih mbuox ndau laangz mienh, Ov, da'faanh haaix dauh mv baac maaih gu'nguaaz sieqv nor, bun daaih longc ninh nyei dorn zoux janx-daic nqox nor nyei, ninh laengz jienv, ninh bun 100 norm nyaanh norm camv faaux mingh. Liuz aeqv, ninh laengz jienv ninh goux huov mienh aeqv, ninh goux daav leiz goux longx nyei, bun njien-youh baengh orn butv zoih butv zieqv nyei faaux mingh hnangv nor. Ninh nyei nouh gauh naaic daaih mbuox jienv gan laangz mingh ov. Naaic hitv naaic ndau laangz juoqv naaic maaih dauh sieqv, i sieqv maac. Ninh nyei maa yaac butv baengc daaih lauh haic nyei, zorc mv haih longx. Ninh dauh sieqv naaic se ninh ganh yiem goux ninh nyei maa hnangv. Ninh nyei aa gorx zuqc m'daaih aengx daic nziouv nyei. Ninh ganh nor deix hnoi-hnoi muonz-muonz nor deix lorz ndie zouv ndie bun ninh nyei aa maa hopv. Ninh nyei maa naaic daaih bueix jienv naaic coux daaih jiex mv duqv sin, daaih bueix jienv coux nitv coux nyei. Ndie-sai daaih mangc baengc aeqv, ndie-sai gorngv se oix zuqc maaiz duqv nyungc ndie jaaix nyei. Mv baac nyungc ndie naaic gengh jaaix oc, oix maaih 100 norm nyaanh norm. Faaux mingh cingx daaih maaiz duqv hnangv nor. M'dauh sieqv naaic ninh korv-lienh ninh nyei aa maa haic, mv baac ninh se gengh haiz jomc haic nyei, mv lamh haaix ndau zorqv duqv cuotv nyaanh daaih maaiz ndie bun ninh nyei aa maa hopv. Haiz mienh daaih gorngv mbuox gorngv se m'jiex dauh buoz-zoih ziouv naaic lorz mbuangz, lorz mingh longc janx-daic nqox. Ninh laengz jienv bun 100 norm nyaanh norm faaux mingh. Ninh laengz jienv ninh goux wuov biauv mienh njien-youh baengh orn nyei faaux mingh nor. Dauh sieqv naaic ninh cingx daaih mingh lorz buangh wuov dauh buoz-zoih ong maah. Taux mingh gorngv waac aeqv, ninh gorngv nzengc ninh nyei biauv zong, ninh nyei maa nyei baengc hnangv nor nor naaic mbuox nzengc dauh buoz-zoih ong. Dauh buoz-zoih ong gorngv se muangx haiz m'dauh sieqv naaiv hnyouv longx hnyouv ndaauv haic oc. Haih hnamv ninh nyei aa maa haic. M'dauh sieqv ninh laengz jienv ninh gan m'dauh ong zoux janx-daic mbuangz. Mv baac m'dauh ong oix zuqc laengz jienv waac, zorqv deix naaic 100 kuaaiv nyaanh norm faaux mingh naaic maaiz ndie bun ninh nyei aa maa hopv. Zorc taux ninh nyei aa maa nyei baengc longx mingh, hoz daaih aeqv, oix zuqc goux longx ninh nyei aa maa, mv bun ninh nyei maa doh naanc nor. M'dauh buoz-zoih ong naaic ninh daaih laengz waac nzengc nyei loh. Ninh daaih heuc m'dauh sieqv naaiv gunv bungx hnyouv. Ninh daaih laengz waac nzengc nyei. Yiem naaic daaih se m'dauh sieqv daaih zuqc laengz jienv mingh zoux siang-mbuangz mingh longc naaic janx-daic mv maaih, longc m'dauh ong nyei janx-daic dorn mv maaih. M'dauh ong nyei auv-dorn naaic ninh gengh se zoux longx gau, gorngv waac ndongc haaix nyei longx, goux ndongc haaix nyei longx, tengx m'dauh sieqv naaiv zuqv lui-houx, tengx m'dauh sieqv naaiv zorng nzueic la'haaix, zouv lai hnaangx ndongc haaix nyei kuv daaih bun m'dauh sieqv nyanc la'haaix, zoux nduov m'dauh sieqv. Heuc m'dauh sieqv naaiv mv dungx nzauh heix, mv dungx gamh nziex. M'dauh dorn naaic se daic nyei mv baac m'dauh dorn naaic ziangh seix naaic ninh mienh suonc mienh hnangv. Heuc m'dauh sieqv mv gamh nziex nor. Naaic mingh zoux janx-daic mbuangz naaic se m'daaih oix zuqc wuov dauh dorn daic nyei aqv. M'dauh sieqv mv gaengh daic mv baac m'dauh sieqv naaiv oix zuqc baang nangh zorng jienv siang-mbuangz nzueic nyei, baang nangh mingh juangc janx-daic benv yiem, liuz wuov dorh mingh baang nangh biopv. M'zanc loz-hnoi naaic deic-bung nyei leiz se hnangv nor. M'dauh sieqv naaiv ninh korv-lienh ninh nyei aa maa daaih, ninh oix bun ninh nyei aa maa ziangh ndaauv daaih ninh zuqc yaac mv haih gamh nziex aqv. Ninh zuqc yaac mv korv-fiqv ninh nyei maengc aqv. La'buo daaih gan m'dauh sieqv naaiv zorng longx nzengc oc. Zorng zuqv lui-houx ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei nzueic. Naaic la'buo naaic se buoz-zoih ziouv naaic daaih maaih zinh nyaanh camv, oix longc lui-houx hnangv nor nzueic hnangv nor longx yaac m'daaih maaih nyei. Zorng jienv m'dauh sieqv benx naaic dauh siang-mbuangz nzueic gau longx gau aqv. Maaih wuov dauh dorn naaiv la'buo yaac dorh m'dapv jienv benv nyei aqv. Mv baac aeqv, la'buo mv gaengh wuotc benv ndipc. La'buo liouh deix cuotv jienv qiex nyei. Weic aeqv, oix zuqc liouh jienv hnangv naaic a'deix zorng jienv m'dauh sieqv naaiv, dorh m'dauh sieqv naaic mingh an jienv naaic janx-daic benv. La'buo mv dungx gaengh gomv ndipc zuov zoux baac zei mingh, dorh mingh biopv maiv hitv wuov la'buo cingx daaih wuotc ndipc nor. La'buo zorng jienv m'dauh sieqv, dorh m'dauh sieqv mingh juangc naaic dauh dorn an jienv janx-daic benv aqv. Naaic se la'buo zoux janx-daic benv hlo haic, jangv haic oc. Ndongc haaix nyei njongz i dauh mienh yiem jienv guov, aengx ndongc haaix nyei fong. Buoz-zoih mienh naaic la'buo zoux duqv janx-daic benv hlo haic, njongz haic nyei, i dauh mienh yiem jienv guov zingx maaih fong hnangv. M'dauh sieqv naaic ninh bieqc mingh bueix jienv. Ninh mbuo zorqv naaic janx-daic benv nqopv jienv mv baac aeqv, liouh cuotv jienv qiex nyei. Norm ziangh hoc naaic se mienh mingh bueix njormh nzengc nyei loh. Norm janx-daic benv naaic ninh mbuo an yietc ganh qongx biauv. Qongx biauv naaic daaih mv maaih mienh lorqc. Maaih norm janx-daic benv ganh yiem naaic hnangv. M'dauh sieqv ninh cingx daaih bieqc mingh bueix jienv naaic ndaamv muonz. Ninh oix huo gaax m'dauh dorn, muangx gaax m'dauh dorn hnangv nor, ninh huo zuqc m'dauh dorn nyei buoz aeqv. Viv haiz m'dauh dorn nyei buoz naaic se aengx jorm deix nyei. Ninh jangx zuqc fih ndaangc wuov ninh mingh gan mienh nzaaux jiex janx-daic nyei, gan mienh nzaaux jiex sei nyei wuov, mienh nyei janx-daic sei wuov, daic mingh naaic se buoz hietv namx wuov, ziangh sin yaac hietv namx nyei. Mv baac aeqv, buoz naaic se yaac m'daaih buoz-zaux naaic ngaengc nzengc nyei maah. Aeqv, ninh haiz m'dauh dorn naaiv mv zeiz lorqc, buoz-zaux yaac aengx haiz jorm jorm nor. Buoz-zaux yaac aengx haiz mau nyei hnangv. Mbu'ndoqv naaic waan yaac m'daaih aengx haih mau nyei. Wuov janx-daic naaic gengh daic mingh nor, mbu'ndoqv naaic ngaengc nzengc nyei, maaih waan mv duqv guinh naaiv guinh wuov aqv. Dauh dorn naaic ninh aengx haiz waan duqv mbu'ndoqv guinh naaiv guinh wuov nyei. Ndaangc wuov ninh zungv gan mienh hoqc jiex ndie-sai nyei. Ninh yaac hiuv duqv deix nyei, haih mangc deix baengc nyei. Ninh waan m'dauh dorn nyei buoz daaih huo huo. O, ninh muangx haiz m'dauh dorn mv gaengh daic. Ninh cingx daaih hei heng fongv naaic janx-daic benv nqoi mingh, horpv m'dauh dorn cuotv daaih zueiz jienv ndau ting. Ninh zorqv ninh nyei buoz naaic zaatv m'dauh dorn nyei mbu'zorng homv, longc ninh nyei mbu'ndoqc nqoi zaatv ndo nyei. Ninh gan m'dauh dorn mbiunc saa daaih bungx nzengc, baqv tong nzengc mingh. Wuov m'dauh dorn naaiv liemh zeih loh cuotv daaih. Dauh sieqv naaic cingx daaih mangc huo, ninh zaqv duqv m'dauh dorn nyei baengc nyei loh. Dauh dorn naaiv zeiz gorngv se hnangv mienh gorngv nor zuqc saa meih, zorc mv duqv lorqc. Dauh dorn naaic se nyanc zuqc ndie. Ninh nyanc zuqc ndie mingh ninh cingx daaih doqc zuqc ninh hnangv naaic hnangv. Mv baac ninh muangx haiz se m'dauh dorn nyei baengc naaiv ninh zungv zaqv duqv nyei, ninh zungv muangx duqv hiuv nyei. Zoux haaix nyungc ndaangc wuov dauh ndie-sai wuov daaih mangc liuz m'dauh dorn nyei baengc, gorngv se mangc mv hiuv, m'dauh dorn naaiv zorc mv longx. Ninh jauv m'dauh dorn naaic i dauh yiem naaic gorngv waac caangh laangh aqv. Ninh cingx daaih gorngv, Ov, mv zeiz gorngv mbuox m'dauh dorn. Naaic se ndaangc wuov dauh ndie-sai wuov m'daaih hiuv duqv m'dauh dorn nyei baengc nyei lorqc. Mv baac m'dauh ndie-sai naaic ninh baac i bingx jienv gorngv nduov m'dauh dorn naaiv ninh zorc mv longx nor hnangv. Viv naaic mv zeiz naaic, weic ninh haaix ndau duqv ndie daaih laengc ni? Naaic dongh ninh nyanc zuqc yienv zuoqv naaic laengc zuqc ninh hnangv nor. Ninh jangx zuqc aeqv, ov, naaic daaih dongh ninh nyei dauh maa faix naaic zoux cunv ninh hnangv. Ninh nyei maa faix naaic dorh ndie daaih laengc liuz ninh aengx mingh cingv ndie-sai daaih tengx mangc baengc. Mv baac ninh nyei maa faix naaic daaih bun nyaanh dauh ndie-sai, heuc m'dauh ndie-sai bingx jienv tengx jienv gorngv nduov m'dauh dorn naaiv zorc mv duqv longx nor, zoux hoic m'dauh dorn hnangv nor. Dauh dorn ninh cingx daaih hiuv duqv ninh nyei maa faix nyei hnyouv, ov, gengh se hnangv naaic aqv. Liuz aeqv, m'dauh dorn ninh cingx daaih jauv m'dauh sieqv naaiv caangh laangh daaih. Ov, naaic hitv naaic la'buo liemh zeih gorngv nor, ninh nyei maa faix ndongc haaix mv haih laengz aqv. La'buo i dauh caangh laangh daaih aeqv, oix zuqc zoux janx-daic daaih haeqv ninh nyei maa, nduov ninh nyei maa ganh koi hnangv nor. Aeqv, mv zuqc siangx naaiv la'buo i dauh zuqc aengx bieqc naaic janx-daic benv mingh bueix jienv. La'buo zorqv naaic janx-daic benv daaih baeng baeng daaih nqopv jienv. Zuov nqa'haav ndorm naaiv lungh njang, ziangh biauv mienh yiem nzoih naaic nzengc mingh ov. Muangx jienv ninh nyei maa faix zuqc yiem jienv wuov nzutc siangx aqv. Dauh dorn naaic ninh daaih zoux janx-daic zoux mienh cuotv daaih haeqv ninh nyei maa faix, zoux haex jienv mbietc mbian jienv m'zing, sung jienv buoz daaih, uv, hungx jienv ninh nyei maa mingh hnangv. Haeqv ninh nyei maa, maa faix naaic daaih tiux biaux guinh naaiv guinh wuov, biaux meih bingx wuov dauh nyei ga'hlen, biaux meih bingx wuov dauh nyei ga'hlen. Dauh dorn naaic ninh daaih zoux benx mienh daaih zutc ov, zutc gau haeqv gau ninh nyei maa, biaux gau haeqv zuqc ninh nyei maa cuotv mau nyei. Ninh nyei maa cingx daaih tov aqv, tov dorn aqv. Maa laengz zuiz aqv, maa zoux dorngc nyei aqv, maa zoux hoic dorn. Maa zorqv zuqc ndie bun dorn nyanc. Maa hnamv daaih se mv zoux dorn daic nor, njang hnoi naaiv oix zuqc maaih mbu'ziex zong zinh nyaanh, mbu'ziex zong lingh ndeic naaiv se daaih taan deix bun dorn, taan deix bun nyei dorn. Hnangv naaic mv duqv camv. Yie ganh nyei hnyouv hlo, yie oix zoux dorn maaih daic mingh, njang hnoi nyei dorn cingx daaih duqv camv, maaih camv maaih zoqc mbu'ziex zong naaic daaih nyei dorn ganh duqv nzengc aqv nor. Ninh nyei maa faix naaic cingx daaih kuaai nzengc nyei maah. O, yietc biauv mienh ndau laangz mienh la'haiz yiem jienv naaic camv nyei, muangx nzengc aeqv, cingx daaih hiuv duqv dauh auv naaic hnyouv gengh mv benx. Naaic se mienh mv hiuv duqv lorqc. Ndaangc wuov ninh daaih bingx ndongc haaix nyei longx hnangv. Ninh daaih zoux ninh hnamv dauh dorn haic nyei, zoux gengh se goux mv dauh dorn longx haic nyei. O, mv hiuv duqv aeqv, hnyouv ndongc naaic nyei doqc, ndongc naaic nyei cunh nor. Zuov ninh nyei maa laengz nzengc zuiz ninh cingx daaih zoux fingx daaih gorngv mbuox mienh ndau ninh nyei gorx la'haiz. Ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx naaic heuc jienv mv dauh sieqv cuotv daaih. Gorngv mbuox ninh nyei gorx naaic se mv dauh sieqv njoux ninh cuotv daaih. Naaic se ninh nyei baengc se hnangv haaix nor nor, ninh nyei maa faix naaic dorh ndie mingh doqc ninh hnangv nor. Ninh nyei gorx naaic cingx daaih mbuox ndau nyei laangh ziouv bun ninh mbuo nyei hungh baeng daaih zorqv dauh ninh nyei maa faix naaic mingh jauv jienv dauh ndie-sai naaic dorh mingh wuonx nyei. Maaih ninh nyei maa faix dauh gu'nguaaz dorn naaic, hnyouv zunv daaih yietc deix mv benx oc. Weic ninh nyei maa faix naaic hnyouv mv benx daaih njaaux guaax gan jienv ninh nyei hnyouv. Mv baac aeqv, ninh nyei maa zuqc mienh zorqv wuonx nyei aqv. Ih zanc naaic se ninh nyei aa gorx jauv jienv ninh nyei gorx-hlo naaic, zungv daaih hnyouv ndaauv nzie weih jienv nyei. Mbuox dauh dorn-faix naaic se jiex liuz mv dungx maaih hnyouv hnangv ninh nyei aa maa nor hnamv se mv benx. Oix zuqc longc hnyouv ndaauv hnyouv jangv nyei, cingx daaih maaih mienh muoz camv, mbuo cingx daaih maaih lamh kaux nor. M'dauh dorn-faix naaic ninh yaac m'daaih muangx ninh nyei gorx gorngv nyei, muangx ninh nyei gorx nyei. Yiem naaic daaih ninh zungv yaac m'daaih guaiv hnyouv ninh mv gan ninh nyei maa nyei waac. I muoz se zungv m'daaih jauv doic longx nyei. M'dauh dorn-hlo jauv jienv ninh nyei gorx naaic m'daaih gorngv mbuox jienv ninh nyei m'dauh dorn-faix naaic, njang hnoi ninh dauh dorn-faix hlo mv baac ninh mbuo bun ndau-touv bun nyaanh zinh naaic daaih bun fih-fin mbuoqc mbuoqc nyei hnangv. Bun nqoi nzengc hnangv lorqc, mv bun haaix dauh camv, mv bun haaix dauh zoqc, mv bun kuei haaix dauh. Kuei yietc dauh naaic daaih mv benx, daaih bun fin-lomc fin-lomc fin-mbuoqc nyei hnangv nor. M'dauh dorn naaic se haiz m'dauh sieqv njoux duqv ninh cuotv daaih, ninh gengh haiz laengz zingh m'dauh sieqv oc. Mv nzunc siangx naaiv ninh tov ninh nyei aa gorx mbetc diuv daaih bun ninh hopv, longc jienv m'dauh sieqv zoux ninh nyei auv. M'dauh sieqv zuqc yaac m'daaih laengz jienv waac nyei. Ninh nyei gorx mbuo tengx mbetc diuv daaih hopv ziex hoic muonz diuv nor, zoux duqv ndongc haaix nyei nauc nyitc. Mbetc diuv hopv baac la'buo yaac m'daaih dorh m'dauh sieqv nyei maa naaiv daaih jauv la'buo juangc yietc norm biauv yiem jeiv, zorqv zinh nyaanh ndongc haaix nyei camv mingh maaiz gorngv ndaangc wuov hoc ndie jaaix nyei wuov, daaih bun m'dauh sieqv nyei maa hopv. Zorc gau m'dauh sieqv nyei maa nyei baengc yaac longx nyei aqv. Ninh mbuo daaih benx yietc biauv mienh yiem jienv naaic, maaih njien-youh baengh orn nyei daaih. Ninh nyei maa faix dauh wuov se hnyouv mv benx, hnyouv doqc hnyouv cunh haic. La'buo daaih dorh mingh wuonx yietc seix oc, daaih mv bun cuotv aqv. Diuh gouv naaiv ninh nyei eix-leiz ninh se gorngv daaih, ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv oix zuqc longc suotc jauv, longc zingx leiz nyei jauv hnangv. Cin-maanc dungx zoux doqc zoux cunh mienh. Zoux doqc zoux cunv mienh se mienh mangc mv buatc lorqc, mienh mv hiuv lorqc mv baac aeqv, hoz daaih se daaih mv haih maaih duqv njien-youh nor. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx muangx gouv. Mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn.